la nelitum photo abang neli ke lapen la finance secretary arideng pen la ilitum akongchunbang pini kangvai pon Anong Terang kehai aphan. Hirjume kipi asong pen pensi ilitum aphan kipi pon. Lapen labangso proceeding alo abangke ilitum amepu arideng pensi, mepu lapen kongchunbang banghini arideng si, papa arideng. Lapen finance secretary lapen Je non itum ke daksi dolamlo. Lasi hadak house ke sitana kota atum ke len chira kan len tum sing ke photo kami itu kan. Pachini pulo ko na. Athe dak dolamlo lagi non kan. Non ta ke kaprek lo, avelo, non ke nangtum lo si dolamlo. Lasi nangtum apenar si chiheng tang. Neli pamali long to thai neli. Sita nang jongsi, terang song lo song song pote, yes sir. Pini dak Lahorijan IPA along, PWD IPA along, nangtum Karbi Anglong Digital News Forum, labangso Bokajan LA along isi a-committee, a-committee lengpon, labangso along nelitum Karbi Anglong Charli Asong mate KSA pen ning sampiklo, athe nangtum labangso Bokajan LA along sitame ladak akenangsot nei ke kaike tame la media atum henlo. Lasi media atum non abangke nangtum dak media atum aphan komatne leaders atum jongsi langklot do, langrem do sitame nangtum isi asong pen nangtum kachesongji ajakong sitame thupo. Lapen ako nangtum labangso news forum aphan, labangso along kedo atum aphan ke kaike tame nangtum safe si dolo mate ke kevangjilang tame labangso Karbi Anglong Digital Forum abangke ajakong thepon bomji, lapen labangso alongsi kadokave a-news channel atum tame ako nangcherap nangchetongdunpo pusi ning thelo lapen ako ning arongpiklo lapen alam ro chini tame thapidunlo. গ্ৰহণ কৰা হৈছে, এইটো সীমামূৰীয়াত নহয় জানো? আপুনি কি ক'ব? আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিৰ তৰফৰ পৰা আমি আজি যিটো বোকাজানত digital news forum গঠন হৈছে, তাক আমি আন্তৰিক অভিনন্দন আৰু শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ, পিছপৰা কাৰ্বি আংলঙৰ জিলাখনত যি অনীতি দুৰ্নীতি হৈ আছে, এই সংবাদ মাধ্যমে ডিজিটেলৰ জৰিয়তে অসমবাসীক বা ভাৰতবাসীৰ মাজত তেওঁলোকে অসম, কাৰ্বি আংলঙৰ যি অনাগ্ৰহ, যি কাৰ্বি আংলঙৰ যিবোৰ সীমামূৰীয়া অঞ্চলত যিবোৰ সমস্যাই জৰ্জৰিত হৈছে, সেই সমস্যাবোৰ তেওঁলোকে সংবাদ মাধ্যমৰ জৰিয়তে উত্থাপন কৰিবলৈ সক্ষম হ'ব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। আৰু অনাগত দিনতো এই মাধ্যম শক্তিশালী আৰু হৈ পেলাই ৰাইজৰ মাজত ৰাইজৰ কণ্ঠ হৈ পেলাই তেওঁলোকে কাম কৰিবলৈ আগবাঢ়ি যাওক, তাৰে আমি শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Lahorijan PWD IP along Karbi Anglong Digital News Forum Bokajan Sub Division alo sengponlo. Lasi Bokajan along, Bokajan Sub Division along kejaponji aphan abangke ning theklong. Athema alanglitum ke langdam pulote nelitum pen sitame senior most piklang. Alanglitum along ke nelitum thangta ningjedun un-elang. Lasi alanglitum aphansi nelitum lapuson abang pu aphansi nai pu pekponlo. Lasi alangli president Terang, alangli aphansi president pekponlo. Lapen ke secretary abangke Anon Terang. Si alanglitum labangso Bokajan Sub Division Digital News Forum kejaponji aphan ke nelitum thang kasiksak aveji pusi nelitum ning thelo. Neke alanglitum ke senior most lapen ke kethek se kangtang ring atumsi labangso Digital News Forum aphan ke jam. Best ana sitame nelitum district seng lo pusitame West Karbi Anglong Digital News Forum. Ladak non amat ke Daniel Ingti si president lo, lapen secretary abangke Greatson Timung. Lason apotsi halabangso a-rules sitame ako dolo, Jirikindeng Digital News Forum. Ladak ke Samsing, Samsing Timung, Samsing Ingti si president lo. Non amat ke West Karbi Anglong district lo, district isi dolo, lapen ke aro isi dolo. East West Pangrum pen pen phan phan pen. East West Pangrum pen pen ke non amat sub division ke langdam pulote sub division hini lo. Dak Bokajan sub division isi dolo, lapen Howraghat sub division isi dolo. Lapen ke district isi drok kethom ke aro pilo. Arloso pen langdam pulote arloso ke arnisi tarik 21 arni sitame dak Diphu along sitame nelitum sengponlo. Lapen lo pulote lapu West anarlok si branch abang ke pho dopo. Dokmoka, Phuloni, Manja lasonsi kadokave pho dopo. Lapen West anat abang ke aro abang isi dolo, aropi abang ke kethom. District News Forum along nangcherap information award. Digital News Forum along ke lake Digital News Forum ke lake open for all. Madu aphanta choklo. Athe jongsi house akimi atum, house akimi atum jongsi labangso Digital News Forum along nangcherapdunji, chingrum rappet nang, klem rappet nang pu aning kehang house atum jongsi do pulote, nelitum central office along form dolo, labangso form nang fill up lo pulote, nelitum along chingvaipo, nelitum isi lo kita pass po. Digital News Forum aro keseng nangkok aputhak ladak pen pachini. News Forum aro keseng nangkok abang ke digital platform along kachingrum. Digital platform along keklem apherangke atum aphan abang ke isivet dona. Pu pensi nelitum central sitame pulo. Pulo alongsi nelitum pulo kedamtang suri 2020. Si lason thotsi aro aro mane labangso hadak ke house IC lo pusi house pen anpar house along birta kepaleji ke pherangke klembang atumsi paleji. Si labangso pherangke atum an sitame ning isi do nangji, cherap chitu nangji pu pensi labangso digital ke aro aro nelitum sengpon nangkok. Athe dak sitame do mati di kam keklem pherangke digital platform along keklem atum. Lasi haladak sitame isivet do nangji. Digital along keklem atum an sitame isivet do nangji pu pensi nelitum akemang pensi labangso lapen ke keduk kesung kecherap pon rapji aphansi nelitum sengpon. Aro aro si.